Talofa nei foi itula Samoa o le faaopoopoga o tala uli Lenisia. E na o le Aso Sapati lava o le Alii lea na malolo ai le taamilosaga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi po o le FAST i le vaiaso talu ai. Ae tuliloa lava ia faasopolia uma itumalo uma e 51 o le tatou atunuu e pei ona afea ai le itumalo o Lepa ma Saleapaga i le faaiuga o le vaiaso ua tea ma faasolo ane ai i le itumalo o Aleipata Itupa i Luga i le aso malolo ananafi. O le aso lea ua faasee atu ai le itumalo Vaa o Fonoti i le atu Fagaloa ma molimauina mai o le itumalo lea ma ona auala ua lauiloa lava i le maua ai o sologa i taimi faaletonu o le tau. Peitai, ua le o tuua ai le oo atu o le FAST e ave le faataua i le itumalo ma tuu ai a latou pasi uumi ae auauai i taavale gafatia ona malaga ai i afioaga o le atu Fagaloa ma faasolo mai ai i le atu Anoamaa i le vaiaso nei. I nisi o tala o le tufa faaleaiga aemaise o le tufa atu i lou tuaoi, le isi lea o agaifanua a Samoa na molimauina i le lotoa o le Campus of Hope i Tuanaimato i le aso malolo o le Aso Sa o Tama Faapitoa, le aso ananafi, Aso Gafua, ina ua afea ai le lotoa e le Parish of Sagato Petelo Sanele o Levi, Lotosoa, Tufulele ma Saleimoa. O le agaga o le tufa atu po o le faasoa o taumafa i le tuaoi lea na faatino e le Afioga Father Pone, Tiakono ma le Susuga a Marcelino Maltino ma Kilifi ae o le Matagaluega o taua i luga. O meaalofa e aofia ai taga alaisa lapopoa ma afa taga e tele, o pusa saimigi, o pusa susu, o ato fualaau faisua e pei o ato kukama, o ato maukegi, ako kapisi, fualaau taumafa mata e pei o ato esi, o pusa fuamoa ma pusa masi. O le faafetai faapitoa foi a le Pulega o le Toomaga mo e puapuagatia mo le mafutaga a tamā i le faataumafa i le silia i le 70 fanau lea o lo o tausia ai nei i le lotoa o le Campus of Hope i Tuanaimato. E le o faigofie mo nisi o matua Samoa o agavaa i penefiti Niu Sila ona maua o latou faamanuiaga tupe e pei ona molimauina mai e le Susuga Teleiai Edwin Puni o le Faliu le La i Niu Sila. O le tuai maua o penefiti o le faafitauli ua tulai mo matua gasolo atu i Niu Sila talu le laiti o fale o lo o faamautu atu i ai po o le avatu lea o le matua i Niu Sila ae ese le aiga o lo o nonofo ai. O taua le Susuga Teleiai o tulaga tau fale o le Malo, o le vaega sili lea ona faigata e umi se taimi e faatali se talosaga e moomia ai le fuafua lelei ae le i malaga atu i Niu Sila se matua. Ae maua nisi o faamatalaga i le fesootai o Teleiai i le imeli edwin, E-D-W-I-N, at puni, P-U-N-I, .co. nz. I nisi o tala ua toe faaopoopo ai le vaiaso lenei i le faaauau ai pea ona taofia le ae o aoga. O le vaiaso talu ai lea na aofia ai ma kolisi ma iunivesite i le taofia o aoga tulaga lua. Peitai, ua toe faaauau ai le vaiaso nei talu le pipiso le fiva ponaivi i le tatou atunuu, po o le dengue fever. Ua molimauina le toe maliu ai foi o le isi alo e fitu tausaga mai Savaii, ma siitia ai le faitau i le ono alo ua maliliu i le faamai fiva o le ponaivi po o le dengue fever. E ese mai le faitau selau o fanau o lo o aafia i siama o togafiti ma toe manuia tetea i tua. O auga e aofia ai le fiva faaauau ma fautuaina pea matua e aua le faatamala pe a fiva tamaiti ia ave vave vaai se fomai. O molimauina, e i ai matua talavou ua meamanu e faaletonu fanau talu le faatamala, ova le pupū i feau ma le faiga o le telefoni ae o faiga pati ae faatuatuanai fanau laiti, faapea e na o le velavela lava ma toe tea. E i ai foi fanau laiti e fiva lava ae feofeoai a, auā e oo lava foi i le tinā e le o alu i ai sana faataua i le velavela o le tamaitiiti. Ma oo ane ai ina tigaina le tamaitiiti, taatia ma faasolo ina le ai, ae faatoa pisi e ave i le falemai ae ua tigaina ma tuai. O le laasaga lenā lea o lo o faitioina ai tinā i le faatamala e vaai a latou fanau ma avatu ai le tamaitiiti i le falemai ua tigaina. O le vailauesi lava ua fesoasoani tele i fanau o lo o lau atu i le falemai o tamaiti ma tootua, aemaise o fanau ua le fia aai, ua ogaoga, ua le manogi se meaai ma faainu i le vailauesi e matua i le falemai ma toe vave ai ona pue le fia ai. E manatu le tasi o tinā matua ua tatou taofia lona suafa e tatau lava ona molia tinā ua afaina soifua o latou fanau, aua o le faatamala o matua aemaise lava i le tinā e afua ai ona faatupulaia le fiva o le tamaitiiti ma oo ai ina ogaoga ma maliu. E le o faia le tiute o le tinā, ae ua mua ona pupū i lana telefoni ma le faapaaga ae faatuatuanai lona tiute o le vaai o lana fanau. O le fautuaga a fomai mo matua, a velavela loa le tamaitiiti, ave e vaai se fomai. O le uma ane o aso malolo, o le aso faapitoa mo tamā, lea ua molimauina mai ai le oo atu i le ono fanau a Samoa ua maliliu i le fiva o ponaivi po o le dengue fever. Ua amata tatala atu ai i le aso le Ofisa le Tumau o le Ofisa o le Komesina o Faiga Palota i le Multi-Purpose Gym lea o lo o i Tuanaimato, po o le fale taaalo tele i Tuanaimato ma faasolo atu ai isi polokalame e oo lava i le taimi o le palota ma le vaiaso atoa e faatino ai le faitauina aloaia o le taunuuga o le palota tele. I Tuanaimato i le Multi-Purpose Gym. O i ina e faamautu ai le tatou ofisa e amata la e vaiaso atoa lenei la e tapenapena ai le ofisa. A o le aso Lua o le vaiaso fou pe a maea le aso malolo e tatala ai le tatou ofisa le tumau i le tatou Multi-Purpose Hall i Tuanaimato. O i ina la operate mai ai le ofisa seia oo lava i le aso e maea ai le tatou faitauga aloaia. O le aso 5 o Setema e maea ai le tatou faitauga aloaia. Ae amata le faitauga aloaia i le aso muamua o Setema, tasi le vaiaso atoa e faatino ai le faitauga aloaia o tatou palota. Ae faatino ai, e le tumutumu tele pei o le aso e faatino ai le tatou palota tele a le tatou atunuu i le aso 29, ia o le aso lena e tumutumu. Ia, a o le avanoa lelei lea Ia ua tuuina atu i le ofisa mo latou ina ia faatino ai latou palota muamua. O le aso 15 i le afiafi o le atu ai le faasalalauga a le ofisa o sui tauva uma o itumalo taitasi. A o le aso 14 o luma mai i le 12 i le aoauli e faagata ai le toe faaui i tua o sui tauva. A oo mai la le sui tauva ua tea le 12 i le aso 14 toe faaui i tua lona suafa ua le mafai ua faapena ona faatino e alu ai i luga o le tatou faiga palota. Ia, tasi lena mea e faailoa atu ai i le mamalu o sui tauva, i latou fuafua e toe faaui i tua, o le 12 i le uli o le aso 14 e tatau ona faaui i tua, o le aso Tofi lena. Ae aso Faraile loa, tuuina mai ia faaiuga a le Faamasinoga i le aso 15 o Aokuso, a o le afiafi lava ua tuuina atu ai loa le faasalalauga aloaia a le Ofisa e tusa ai ma tulaga i sui tauva o itumalo taitasi. Le Afioga i le Komesina o Faiga Palota Tuiafelolo John Stanley. Tala na o lenei itula mai lau Leitio Polenisia.